Yaxaru ku komponga. Pourquoi? Tina tambure, ina ko ina tambure ni me. Mi xorna fa, wallahi, gambere ga do dina ke batte, ke ɲa fagari, ke violence su. Thani shay, kulamunu bene ga ke sarkalle do ke fofo su deberni. Soninkara bane ke noxo ɲano. Bawno ke geri ke deberi, ken debe. Soninkalle me ɲan pire, a giri minne, Soninkara. Manne limite kay. Lommu wodi war lamburu. Wodo haju be gi maxa. Wodi war timmeni. Wo koni mani. Xalisu xoro ngori de kati kulomunu. Moto xoro ngo xobeni da. Yaxamban kompo la ko wuɲin tonga kati bedde nga xo barin kompo ɲageni. La xeranti kitene na ko. Debugu mun cefe, nan cefe, nan tampi. Hawru bana fere. Dingira tana bana fere. Soninkara mum man debugu men ciwan tampi nan tore kulomunu xibare nga. Mannen, puisque kubeni gir falle, l'environnement be ga falle, lada be ga falle, i geri yigi rolo munu noxo nga, ogu beri rondini xarangu nga, ogu beri rondini dina nga, kenya fagari kesu. Iwu drogu ŋutu, iwu dolo minni, iwu xonci minni, iwu simmi bure minni. Kesu xobene wo dobu ku noxo ɲayi. Lemme nger keta a ger drogu ŋutu, a ger dolo minni, a ga fakkaya, kenga hakkile kita xadba. Kenga soru tuba, harama gana kita, an golli bure ɲaneya. An taxa digancire ko ngi fabada, an taxa digancire ko ngo xirseda. Simmi bure ngi minini deben noxo, golli bure nonen damben cuɲana. Yaxamban kompo la ko ŋuyinto, i gami simmen kita, i gami drogun kita, i gami juen kita. Simmi bure tana fayno fumbe gambura ke. An di solution, manque an kol force, i gadi kita, an cere tinga, i gana ɲa kolene, amma du korosi an kol force nga i da hotelle. Kol force ken ragana ina bolli rono iran ka sugulle noxo nga. Ina ri raqu nga ina sugu. Kembere ke tay segeneya. Kembere ken ke tay segeneya. Age sumana hadamare mengi hakkilenga. Allah ga dan taga anga wajunda non teren kana silami lemmenge nanga. Kubene ga tana Allahu akbar o misiru kuno gonde. Soninke geli geli duna nan cigi kondo mamu kunan soninke kere cenya fayke. Antu walla. Kondo mamu kunan soninke al yahudiya nya fayke. Antu walla. Puisque soninken care silamaxun noxo ɲa, nan xoro silamaxun noxo, nan kara silamaxun noxo. Melen ko ga ke duna legere be. Kubeni ga tele misidu ku noxo, i ga tana Allahu akbar. Muhammadu do Yahaya ni do Abdallahi ni do Fatimata ni do Sirani. Ku ɲaro mun pa kamana golbure ke su de ber dobu ku noxo nga. Sal haqqe ta xanta dangini misidu noxo nga. Man lit kay. Mal éducation. Mere ɲangal halam moxo. Mere yan taxaduwa. Wodo hajun bogu lomunu maxa. Xa wallahi, sere suge mire men mara. An ga tan hajun tey, an pintey. An ga na lemme ɲa kumanda, an sagalle laga nan piloyi. Lemme be an ga marondi dina. Kenya farna, an katu tanta tukuna xati so an yimbe gantu duda. Duna taxu de, a ga giriti bange su kara su. A na ɲiniya, man cabuda, puisque an ma mara, parce que an ma ronda Allah dina, an ma salli moxo koy. Lemunu ngana sifanda ngi geni yaxin dumbundi. Ku moto xoro, lenka lemme ngana bogu har debe nga, an gana xay, an kilu ɲana ɲimbe, a daga nte ndari inte, pour que lemine kena maxa, accident na maxa daga lemine. An gana tongen lo debi noxo, an gana ɲimatene kebe, ina fotana de ber fumbe gan xoro kenga. Kota wo kota sefe, kota wo kota sefe, diga men tu fo surono, idan mal hal. Sasa wo sefeni hulul ni ɲayi. Manne nonga fuberaga o kisini. Manne nonga fuberaga o tangana. Kulomunu xibarenga. Parce que yaxamban koppe ngana wuɲi kati de bella kenga keta fofo dambe ɲana. A rajoni musugunu. Xaru yenge ɲana. Intaga xirse sefe muku. Xirse ɲi mege mi moxo tu lenki. Lenki anga ma moxo tu angana. Anga mi sefe lemene kedanga xo an cara ɲagana su. Il va te frapper awan kata. Parce que mal éducation ɲa lit kay. Lemme be xadi, an ga di maraya, an ga di rondi dina ɲa, a ga di Allah kitabu ku a xara, a ga wajundano ku teren kana, an ga na tintondi duwa, an ga na a goyime, a da nga bate, maxa la tondi bakka duwa. An ga di la tondi bakka tuta xororo ɲana. Ke lemme, harankara falla duwa nga ndanga. Sere sugura Allah kontron xadi. Ayo go xawe, Allah ne lemme a bagandina, an ɲimme sagan xote ke. A ga dina ke koynanga. Lenkiro mum maɲa, lenkiro mum maɲa, lenki xirsu ɲa taxen. Kuma tani be ni gi wurundun debun noxo, inta gol ɲa laxe, inta service. Tuka don tidanga. Awzunu 100 wujune. Saneli 70 do fo wujune. Kon noxo bona kini yide. Sarano kuwa fe. Kuwa ra joxoro be ni gi maxa debi noxoni ku. Yogo gana ket gol ɲana, yogo ntu gol ɲana. Baba le an nimbar tanki nan kitte lanji ba na kinay. Wala mun wala ɲaxaru ku ga kumini jipuni ben rondini koni go bono de. Yogo ni hammillo le ɲugo maxa, yogo nti hammillo no le ɲaxare maxa. Bone su ga Soninkara lenki wo yimme sarano kuwani. Man cabuda, xa ku ɲimmeni sarano. Xa yogo ni tereya ma Bakel. Xa yogo ni ro fure noxo nga ma France. Xa yogo ni tampiya. Xa na xa haqqu toxo. Xa yaxaru ku, xa yimme ni yan di muru. Sere mi muru xa da. Xa di ɲaxi yige, xa di ɲaxi rege yan tonŋo, xa duwa, xa illa yigana. Mais xa do ku sara, xa ga do sara, xa do jamba. Parce que xa di ɲaxi rege, xa di ɲaxi yige ɲa tonŋoy, xa bara rege moxon koynoy. Xa di yaxaru muro da. A muri wujune, a wujunu filli, won totu. Xa ndi yaxaru ku yaxindo da. Hari toppu xa yani. Woro muku be ga sarene xa yani sini. Bone be ga na ɲa, hari a ga na ti kina daga, n ku toppu jonko, a ga mi toppu jonko kita. An ken pabe na ti maxa daga, an na xobo, an na kiney. An do duna boya da, ken ka ma ko xotetu. Xa do jamba. Donc, xa fay ken jambe en noxo ɲa. Se fe su ga duwa. قل من عند أنفسكم, a kite xa yimme ni ya. Xa yimme ni yan de. Parce que xa kun kiye ke, xa geri tampiye bere beri, xa geri golle bere beri. Lommu ku beri ga baranga lenki de. Wallahi xa do jamba. Parce que xa di ɲexe, xa da yige moxo ɲa koy, xa bara rege moxon koynoy. Yaxaru beni go maxa kani ku xa yan di muro da. Iramu beni go xannu xa yan di xobo da. Toppuni be ga wo tani xa yan di xobo da. Onda du fenda mo na du waran kana. Baba n ku xalisi. Man ka xalisi ntima. Saxe na tan xa kiney. An na wutan na kiney. An na daga ro dolonŋa. An na daga ro drogunŋa. Ken na daga wandi fabe go kotu. قل من عند أنفسكم, xa yimme ni ya baten. O maxa boxo lemunu kuy koy. Mal éducation ɲan. Sasa i fage do kaɲa. A ɲa ji joxinte, a joxi a rantaxa xorene. Jelegintaxa fo surono. إذن ما الحل؟ Lemunu ku ga ku golburu xoro ben deberen debin noxoni ku. I ga na hari gidi ga ke tongo xore bere gena. Kon ken xalisin tugana. Sarano ku a fe. Ken ta yaxe surono wo. Xanta bakki do gendarme naxa ŋa. Xanta bakki do police naxa ŋa ni loga. Hadamaxu ni me kita. Debe ni tongen taxi kamma, 20 wujuna geri ma 100 wujuna geri na tuga. Xari dangini kat garasinŋa. Hadamaxu ni me kita. Bone su do désordre su ga ɲaana debi noxoni ku lenki. Woyi mero mukuwani. Mu ken ti gili falla ga désordre deberno. Non. إذن, o ku dammanni na kuwa. ما على الرسول إلا البلاغ. Fare dammanni kiɲandindeya. كلكم راع. Farendi ke ya ko صلى الله عليه وسلم. Xasunu na ga nano a de. وكلكم مسؤول عن رعيته. Be su ga do i tellantirinda na ga ni fo ke ya de. A ɲaxe i tella ɲatirinda an be gene kine. Fabe, Alla tellantirindi lemme ke ya. Kagume, Alla tellantirindi an ka ke ya. Dabgumu, Alla tella xatirindi xa debenŋa. Alla tella xatirindi xa debenŋa. Réseau, Alla tella gouverneur ya tirindi. Jamane, Alla tella jamaɲungume ɲa tirindi. Katinke bulla bogun kompe ke noxo. Tingi tellen ka ke sorondi, ni ɲaxaro kudi lomunŋa, na kungo yi mefunano. Ke ɲa wajibin nin kamma. Nda ga na girno, nda na rinka. Nga na dugu tinkanŋa, nda na bogu debe. Nda ga na bogu debe, Alla ga na debe tana be taxilli maxa warjexe, na xawaju, minna digan ciren ko xada. Xa, masuliyan poxore ɲano kamma yerde. Wallahi, xa gam girnan cigi. Lenki Soninkara su fagi sefe kiya kamma. Tuwanon cu fagi sefe kiya kamma. Ke gollu bure su ga ɲaana. Mangasa su ga kerene debi noxoni ku. Mangasa su ga xosene debi noxoni ku. I yogoni sage a takmande berni. Soro kergi soro tummi marfallen bane. Taxaw baxa baxa ndende berni. Xana daga xen wandire mego. Xana daga ker xafu. Xana na buren jafet xada na daga. Wona illetini wona me suturi. Xali soxoro nan bogu. Wona xali sini mbagandi. Kelle mena mbana xadi. A wot nan tigana har daga xumbene. I debe ken i de mana. I di tele maxaya. Deben ke singeni fera ɲaana. I gana bogu xumbene xana tele ke mere beriya. Ke violence su ga ɲaana. Ke xinne su ga ɲaana debi noxoni ku. O yimme batte ɲan de. O yimme batte ɲani. O maxa sere su jelegi. O yimme ɲani. Parce que l'homme o mi mara. O mi mara. O mi sigindi sigiranŋa. O mi rondi xaranŋunŋa. O di Alla dina kere ga gare ɲayi. O gara Alla dina laga gare. An kam moxo lenki. O yimme ro muɲa fitka ku gol buru de berni. Xumbene, xumbene falla. Xad moto wurunde, xad vitesse ŋara. Yogore me ŋana dangi na fetu mulle. I safanda ŋa tani mani me andu tongu mani me tuga. Poro wana daga yogore men konton bila anna keri. Ina illetini ti amare me ɲani. Ina illetini wa an pabare me ɲani. Walla an ŋa ɲani. Walla an cumpu ɲani. Ana musun kara kundunŋa. Tongu be ga telle koni lahara. Ken taxa fusurono. Idan Alla ga no gomundi sahaba. Problème ŋu Soninkara i lenki koy. Wallahi billahi problème ŋu Soninkara. Mayi manko nangir nan cigiya. Sere lanti ɲaana marana tanguno wono noxu yogo. Sere lanti ɲaana marana nan tanga an mare maxun koyni. Sere lanti ɲaana marana no fon nan cigiya. Marana nan cigiya, marana ni sobe ɲa koy. Xar xumbene tonge ŋana ro ke hawu. Bit fono, bito fili sikki an gana matene kebe. A daga. Donc, xasigi. كلكم راع, xasun na ga nano ɲa, وكلكم مسؤول عن رعيته. Alla tella ga tirindi debe ke noxonŋa. Xibaar mise su ga ɲaana, Alla tella ga tirindiya. Fini ku filli yani. Marana, maxa, noye su fay. Daga do Alla xalle. Tonŋun killen deberi. Malla ga da n dema goymandenŋa, malla ga da n dema deben naganiyenŋa. Xangana ta an pamminte, lenki ro muɲani, lenki xibare ɲani, aywa, lenki fi mene, ke ngana ɲa su, golle ke tallan xoto na maxa. An ŋumu lanna deberi, Alla rantar nan dema. Alla gando gomundi sahaba. Xeeri nga do kebe no skof manton kanda kat kenŋa. Arna kisiye do tange ɲa. Alla gando kisi sere kallenŋa. Alla ganda dobu ku toxo i battenŋa. Dobu ku kisimani ku do xoxoni ku i daga ni mullun toxo. Wona Alla ɲaga waxa gana tele wona dobu.